Norok o video nukha hinna omo kaisa pahari Himachal, je jagao borof kwlaiwi borokrok tongthokjagwi thwngwi tongo hwnwi. Kintu ang nokno kubui sakai norok uanajagwno. Omo kunu pahari elaka ya, kunu Himachal ya, je jaga borof kwlai tongani. Omo wngkha Saudi Arab. Omo wngkha Saudi Arab. Saudi Arab o tabuk watwi wawi bison tuphan phaima bai borof kwlai tongkha. Norok khwnakai uanajakhana Saudi Arab o borof kwlaio hwnwi. Tamoni hwnkhe chwng jotono saimano Saudi Arab wngkha kaisa kutung jaga, kaisa hachingsa jaga, Registan tai morobhumi hinwi chwng saimano. O jagao watwi bisi waya, borof kwlaiya. Kintu jolobayuni poriborton wngma bai Saudi Arab o puila bar borof kwlaikha. Nugwi mankha na norok video ni screen o, o jagao bahai khe paharo Registan o borof kwlaikha. Hwnkhe norok nai naidi o news reporting o. रेगिस्तान बर्फस्तान में बदल गया। सऊदी अरब के इतिहास में यह पहला मौका है जब इतनी तादाद में बर्फ गिरी। दूर तक रेत ही रेत दिखती थी, अब बर्फ ही बर्फ दिख रही है। ऐसी कई तस्वीरें सामने आई हैं। ये सऊदी अरब का अल जौफ इलाका है, जहां रेत के टीले पूरी तरह से बर्फ से पट गए हैं। सड़कों पर कई फीट तक बर्फ जम गई है। हालात ऐसे हैं कि गाड़ी चलाना मुश्किल हो रहा है। इसके अलावा कई इलाकों में बाजारों के बाहर भी बर्फ दिख रही है। इस तस्वीर में देखिए, दूर तक सिर्फ बर्फ दिख रही है, रेत उसके नीचे दब गई है। अब इस दूसरी तस्वीर को देखिए, एक तरफ बर्फ का मैदान, उससे कुछ दूरी पर रेत का मैदान। अब इस तीसरी तस्वीर को देखिए, रेत के मैदान में घूमने वाले ऊंट बर्फ के मैदान में घूम रहे हैं। अल जौफ के रेगिस्तानी इलाके में पिछले एक हफ्ते से तेज बारिश हो रही है और बीच-बीच में बर्फ गिर रही है, जिससे मौसम काफी ठंडा हो गया है। अल जौफ के अलावा उत्तरी सीमा पर रियाद और मक्का के कुछ इलाकों के रेगिस्तान में भी बर्फ गिरी। अब सवाल उठ रहा है कि सऊदी अरब के रेगिस्तान में इतनी बर्फ क्यों पड़ी? मौसम वैज्ञानिक इसके लिए जलवायु परिवर्तन को जिम्मेदार मानते हैं। इतनी ज्यादा बर्फबारी अरब सागर से ओमान तक बने low pressure system की वजह से हुई है। लो प्रेशर की वजह से नमी से भरी हवाएं ऐसे इलाके में आ गईं जो आमतौर पर सूखे के लिए जाना जाता है। इसी वजह से सऊदी अरब के कई इलाकों में बारिश के साथ ओले गिरने लगे। Khwnai mankha na norok news ni reporting o Saudi Arab o watwi wawi borof kwlaimani. Sudu Saudi Arab o simi jolobayu rok poriborton wngliya, chini Tripura haste o bo mwtwi haino wngkha. Kwchangma mol phai tongkha, November mas sokphaikha. O jorao se kothor kwlaiwi chini Tripura o bo nok huk pabaimani norok nukha na, mwkhwtwng thaikwtwng nosto wngmani tai khetoni mairok nosto wngmani norok nukha na. Salsa swkang watwi wawi chini Tripura haste o kothor kwlaimani bagwi mwtwi hai jolobayu poribortono nugwi belaino uanamasingcha kwlaio. Hwnkhe norok ani video chajak khe like, subscribe, share khaidi. Mwtwi hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagwi.